Khulumkha, phung kaham jotono Tripura hasteni joto lukurokno Osa mwtaini hambai tei khaphuk kuphurni hamjakmung yapharwi joto lukurokni thani ang kobogo jotono o Osa mwtaio jotono tongthothok chathothok khaiwi anondo khaiwi jotono ama Osa jotoni nok nukhungno santi tongthung, joto Tripura hasteo santi boyar tubuphaithung, jotoni nok nukhungono mwnwimung tubuphaithung, jotoni nok nukhungo mwnwimung tei tongthokmung jotoni nok nukhungno tubui phaithung ama. Tei kaisa message siklarok thani je chwng o Osa mwtaini jorao amani thani ang diyainai, prathona khainai je chini siklarok chwng je kaisa hamya manwi kobol tongmani no, o hamya manwi ni hoite ama jemon chwngno mukti rithung, chwngbo joto mililaiwi swmai tanglainai. Drugs chwng naya, drugs no chwng selengo, chwng drugs no chwng nasleo, mono chwng kaisa chwng swmai tanglainai mo Osao. Tei siklarok thani kaisa kobomung je o Osa mwtaini jorao nijini malkhung, bike, gari jotono control khai chaloklainai. Karon jodino control khai chaloklaiya khai, kuno accident wngwi jodino yakung baikha, yak baikha khai, nijini sorino nosto wngnai, tei songsar bainai, tei buma buphani mokolni muktwi jindigi bora yorwi mang tongnai. Aboni bagwino joto siklarok thani koyo, jotono discipline babe Osano chwng jotono tongthoklainai, upobhog khailainai, jotoni nok nukhungo khaiwi ama jotoni nok nukhungo santi tuthung, boyar kwchang tub tongthung, bayapchari kaham khai tongthung, dopha bai dopha hamjaklaimung tongthung, tei chwng o Tripura hasteo joto thansa khaiwi joto lukurok bai bayapchari kaham khai chwngno ama torithung hwnwi amani thani ang diyaro. Hambai, khulumkha.